Aijja Rohingya baf báinor ekkán hotá, important hotá zanaidde, ze manúiccúa kún goijjé, mari félaiyé. Endilla óiye muúmikká onorár hañsé óddo dekíle onorá duróttu faro ba dhákottu faro ba beráiccóttu faro. Ze manúic gín daháti goré hé manúicor kissú bídiyo goríba ar fothó goríba. Hérfore Ainul Kamalor lombor duniyar agagura asé, añár hañsé foóñsai diba no. Endilla daháti gorát tákile añárár koum keéngorí zinda tákibo bazi ól. Assalamu alaikum báiyain, aijja ekkán 23 tarík ratiyar ekkán góthona. Hás gorí dehódde, fothór modé e manúiccúa bicí uggúa gorib manúic, fañs ottó nomás dua foriyáne, nize dud dán goríyaré, nize mani ki bou fuainnoré salaitó de, héndilla uggúa manúic aijja onorá só mora. Tóile e manúiccúar nam óilde Muhammod Ismail, bafor nam óilde Muhammod Iliyas. Toi ehón edres óilde Ukiya. Toi Camp 4 Station Block B2. Toi manúic ibá óiye de Mondu Suezar, Kunnafara, Kuñur Farar. Tóile báiyain, aijja e manúiccúa fara giyé, fara giyé de kiyólla buli hoilé, héçe daháti daháti bicí asé, tóile ítara kemp wala bekkúne miliyaré asé, aijja eret, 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 endilla endilla gorí fara ókkol de. Te besara uwá fara giyé de éçe, aijja kissú daháit éçe estaniyo asé, ar kissú aró Rohingya daháit miliyaré zene besara uwáre nak kommot aijja asé duniyattú fura di félailo. Hás gorí báiyain arekkán hotá fúnai de, kemp zibá niki 4 lombor kemp asé, ítara bóle, ítara kemp só bóle tulíye zaitó goi hoór, endilla fúna zar. Héçe ziín niki manobota báiyain asón, hestaniya báiyain, ar Rohingyar bútore dhaidhor báiyain asón, onorá e cizgán tulí rakón, hás gorí fure social midiyat, Bangladecor social midiyat agagura e cizgán tulí ana asé, zanaiyum buli añí acá ummid gorír. Please e bídiyogan share goró, fottí uggúa bái zani fare fán. Añárar koumor uore din din, din din kissú uore Mog bagiye fura féler, ar kissú nizor koume mili zeri ana asé, oinno oinno maincór fúañti mili ana asé, kissú thiañ lai, 200-300 thiañ, 2-3 házar thiañ, 5-6 házar gorí thiañ lai buli maincór zan loi zar goi de, yián bicí dhoóñr hotá, yián de asé endilla age loi zai no fare fán. Onorá asé yián tulí dóro duniyar agagura, ei endilla uggúa nak kommot de aijja e bái uwar zangán de loi giyói. Onorá yián báiffo né, e bái uwar bou fuain honno salaibó, aijja e bái uwar bou uwá de asé mani ki rasta rasta ói zaibói, fuaingín rasta rasta ói zaibói de. Samanno thiañ lai buli duniyattú fura félai de bazi ól. Onorá ki insán naki oinno kessú? Añí onoráre sirif yián buzái saidde mor báiyain, onorá endilla ham ziíne gorór. Onoráre hoóidde mor báiyain, endilla ham nogoijjó, aijja bái ibáre onogoijjó, ar eddin onoré gorí onor bou fuainnoré siñor goríbo. Please, añí onoráre hát zur gorí mana gorídde, onorá ecób hamín félai di félo, dua goró bekkúne, añárar Arkanollá, Arkanor hálot bicí nazuk, bicí ocánti. Onorá ze zuntú fare híntin añárar Rohingya báiyainnoré zan basaibálla kucíc goró, ar hítararé modot goríbálla kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.